Sound System. Alah dicuro batanam bungo lai disiram lagi jopakan kapang ngai pandai denai manjado aro yo jame nanti gadang sabab de yakin denai mamuku raso kalayu ladi tirami ini kopungo lanja diikuti mana Saya Afrisal HMS Production. Sungguhnya malam, sabana malam, datanglah kumbang, nan dari jauh, bunganya sungging, nyoba otabang, tinggalan denai, bahati rusuh. Awak lapaya yo manggadangkan batalun denai mama liaro lahilang bungo yo nandi tanam aki anyo denai Saya Elwa Production.